fell-awen, Mass Idwan, voilà, nebda-tt-id s lɛeslama-nwen, ruḥet-d ad nessefsi adfel, ruḥet-d ad nesseḥmu ulawen, newweḍ-d ar taggara n umecwar. D acu ara ken-d-iniɣ, tanemmirt merra i twaculin i d-yerzan i lferḥ n wass-a. Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, xas akken s igerdan imecṭuḥen terzam, xas akken d asemmiḍ terzam-d, xas akken d adfel terzam-d i wakken ad ɣ-twalin. Nekni nefreḥ aṭas, aṭas yes-wen, ferḥeɣ yes-wen, xas akken mačči d tikkelt tamezwarut ad issineɣ le public n Montréal neɣ n Canada d'une façon générale, mais c'est toujours un plaisir de vous revoir et d'être en face de vous et de vous chanter avec mon cœur. C'est vrai que des fois, tac, tac, je zappe un peu la musique, un peu l'instruction des chansons, mais le plus important, c'est mon cœur. D ul-iw i yettɣennin yid-wen, d ul-iw i yettilin dima yid-wen. Tanemmirt Radio Yani, lɛeslama-inem à chaque occasion. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f leqdic-agi i txedmem akka f wawal n teqbaylit, f tmaziɣt d'une façon générale. Nekni s ifennanen, s les médias-yaki, s les radios, s les télés, i nettidir u mazal ad nidir f wawal n teqbaylit. Le combat continue, Massi dima yid-wen.